ยินต้อนรับครับโอเคขอเปิดเกมสักครู่ครับปึ๊บวันนี้ท่านได้ออกไปแจกประชาธิปไตยแล้วยังไม่18ไงวันนี้ก็เลยยังไม่ได้ยังออกไปแจกจ่ายประชาธิปไตยไม่ได้คุยหลักปรับมาลื่นแล้วนะมันคงจะไม่แหลกขนาดนั้นหรอกมั้งแต่จะเล่นสตอรี่มันคงไม่ต้องแหลกขนาดนั้นหรอกจริงๆครับเอาล่ะก่อนอื่นก็แค่ต้องไม่ต้องหรอกโอเคสวัสดีครับคุณแกสยินดีต้อนรับครับGotta go fast. ช่วงนี้มีอีเวนต์เกมโทรศัพท์มันรู้สึกเหมือนเป็นเกมโทรศัพท์ที่แบบว่ามีใน TikTok ที่มันชอบพอโหลดแล้วมันไม่เป็นพอโหลดแล้วมันไม่ได้เกมแบบเนี้ยเคยเห็นไหมไอ้พวกเกมที่มันโฆษณามาแล้วก็แบบว่าพอกดเข้าไปแล้วมันก็กลายไม่ใช่เกมแบบเนี้ยยิงศัตรูแล้วก็มีให้เลือก2 ทางครับเอาแอทแทกหรือเอาคูลดาวน์อะไรเงี้ยคีย์เรท50%ลองตีเร็วฮะทันไหมทันละทันฮะเยี่ยมขีดดาเมจ160เจ๋งเพิ่มความเร็วโจมตีครับแอทแทกของศัตรูลดลงทั้ง 20% ไม่ดีกว่าเอาเนี่ยครับมีตัวช่วยยิงบอกขี้ดาเมจอีก 50%คีย์เรท150เจ๋งไอ้มิมิมันยิงไงไม่เข้านะ
เยี่ยมเก็บเงินเก็บแอสไว้แบบว่าสบายครับไม่ต้องแบบว่าทำอะไรมาก แค่นี้ก็ได้แอสไว้สบายแล้วคิดว่าน่าจะวอร์มอัพเกมพอแล้วมั้งน่าจะเปิดฟิสิกส์แล้วก็ไม่น่าจะเป็นไร แล้วมั้งขอไปปิดหน้าต่างสักครู่ครับคิดว่าแสงข้างนอกมันเข้ามาเลยทำให้ตาของมันดูแบบว่าปิดไหนดูสินี่ไงกลับมาเป็นปกติแล้วครับถึงแม้ปกติหน้าตาของมันก็จะ ดูเคร่งขรึมในโลกจริงมันก็อาจจะทำให้โมเดลมันจับตรงนั้นไปด้วยแต่ว่าคงว่าพยายามเปิดตาให้มากสุดแล้วนะ พยายามแล้วค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ resting bitch face ไม่ได้อารมณ์เสียอยู่นะแต่หน้าเวลาที่บอกว่าพักไว้มันจะดูอารมณ์เสียพอมิจังสวัสดีครับคุณพอมิเอาล่ะเราไปดูลายรอยต่อดีกว่าAcademy's admission letter came just yesterday. Yo, over here. Pure Google. It is time we feast. Tomorrow marks the rite of return, when we send our beloved Soliskin back to the great body of the Exostide. Into radiant light, they will transform to join its sacred form. ชอบการโรอาร์มากเลย Farewell, it ทำ will ไม be ขามอนี่ถึง yet a new beginning as well. ทำไมกระพริบอ่ะ When the Exostrider wakes, we will reunite in its body. ไอ้สวัสดีครับฮัลโหล Now, let us put aside the sorrow of parting and embrace the joy of new life with good ชอบ food การ and โรอาร์ drink. เขามากหนึ่ง embrace let's embrace But heed this, my friends. Too much drink you คุณ will ยู not มินนี่เอง have. Should you make a fool of yourself in ผมต้องพูดอีกครั้งก็คือ YouTube เดี๋ยวนี้เขา I will not โช give. ว์เป็น username แบบแอดอะผมก็เลยต้องกดเข้ามาในช่องเพื่อจะดูว่าเราจริงๆชื่ออะไรอะคุณยูมินนี่เองขากับพี่เลือดอะขาไปเลยนะโมเนี่ยนะ เหมือนว่าเดทเลยเป็นไรไปเหรอสีหน้าเธอดูกังวลนะ We will face Forseer Ingvar tomorrow. I've simulated 73 possible outcomes, but even so, I can't cover every scenario. ทำเป็นหุ่นยนต์ไม่ได้ If I could build a model that covers all possible outcomes, considering the target system, the chaotic conditions, and the necessary compensations. You were quick on your feet earlier. You've already got this. บอกเป็นหยังดอก
That's because I believed your approach was effective. I tried to follow along. Did I really do well? ได้อยู่แล้ว Good. Phew. With that in mind, you can relax a bit now, right?ว่าโซลิสคินน่ารักกว่าอาราดาราเยอะมาก ถึงจะต้องตามหามันกันก็เถอะ เจ้าตัวน้อยมีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่านะจูเข้าใจมากเลยล่ะ I know. It wants us to give it a name. จะแน่เหรอแอลลี่ Well, since it's really trying to buddy up to us, how about we call it Buddy? เชยจัง เอาเถอะเหมือนมันจะชอบนะ It seems to like it. Then it's settled. Wow, that's a relief. เพลงมันจริงๆฮะ Hello. Will you dance with us and the Soliskin? Grandfather Axel says the Soliskin are happiest when dancing with shepherds. Oh, but I'm not good at dancing. อ๋อ I'll join you. Let's dance with Buddy. What do you say? Our real battle starts tomorrow. Tonight, let's relax a little, Mornay. Yes, my mentor should take his own advice too. สวัสดีครับคุณฉลามวาเลนไทน์สวัสดีฮะเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีครับพี่ชายองค์หญิง What the hell What the hell was that name อะไร ใคร คนชั่วเหรอ Some uninvited guests have arrived. มีคนชั่วอยู่ในงาน Where นะครับ did Mornay go? I'll send her a message. โมเน่เธออยู่ไหนน่ะ งานเลี้ยงจบแล้วเหรอคะ หาเธอไม่เจอก็เลยเป็นห่วงน่ะ ฉันเป็นอาจารย์ส่วนคุณเป็นนักเรียน ฉันต้องหาที่ต้องเป็นห่วงคุณ ฉันไม่ใช่รุ่นพี่เธอเหรอ ฉันทำให้รุ่นพี่เป็นห่วง ตึกอะไรเนี่ย ฉันอยู่ใต้ตึก ไม่ใช่ใต้ตึก ฉันอยู่ใต้ดาวเคราะห์หมายเลขที่ 13 ในกลุ่มดาวนอร์มา ขอโทษนะคะ ตอนนี้ฉันเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวก ต้องรบกวนรุ่นพี่มาหาฉันแล้วล่ะ ดาวแล้วดาวเคราะห์หมายเลข 13 That is something she would say. ข้างล่างตรงนั้นหรอ Not that I know where the 13th planet of Norma is, but at least I can figure out where she is from the picture. Mentor? We can drop the act now, right? Or do you think we should continue?
might be listening. We should keep it up to prevent us from being exposed. Do you want to sit for a while? ขาของเธอยังโอเคอยู่ไหมนะเปลี่ยนสีไปเรื่อยเลยเมื่อกี้สีเหลืองไม่ใช่เหรอ Oh, you noticed. They've been running all day, so their power is low. อ๋อ I plan to wait until they finish charging before coming back. While they charge, I can't move. I feel a bit embarrassed having you see me like this. ทรมานไหม It doesn't anymore. ว้าเพลงของบูว่านี่แบบว่าสุดจะงดงาม Before I had prosthetic legs, I had a condition that kept me in a wheelchair. Now, at least, I don't have to worry about being immobile anymore. I can finally chase after what I really want. ท้องฟ้าที่นี่สวยจังเลยนะ I love stars. Beneath Lahairoy's frostlands, the stars here are actually just lights created by atmospheric arrays. Once, someone put it like this to me. It's because we see Someone, the stars that humanity imagines what lies beyond the sky. Someone ฮะ Maybe the stars are humanity's สวย muse. งาม เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะ ใครเป็นคนพูดนะ I think so too. ใครเป็นคนพูดกันนะโมนี่ But I also believe that reaching the stars isn't enough. There will be a day we build a miracle that lasts longer and is more beautiful than the stars themselves. composition คือการเขาแบบว่า Carried all เอา this ตัวโมนี่ time. เข้ามาใกล้ๆฝั่งนี้ให้มันหนักข้างขวา I'll use these two legs to take the first step. แสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิด ถ้าแบบนี้มันก็ต้องทำพิธีเปลี่ยนสุริยะให้ประสบความสำเร็จสินะ Exactly. This ceremony is how we retrieve the Exostrider's core energy component. เหมือนจะคุยเรื่องงานแต่โคตรโรแมนติกเลยฮะ Classic energy conversion model through the superconducting network to inject rebel energy into the neural interface. It will follow a 3-stage activation protocol: the reverse phase oscillation model, then excavation to finally create a phased array energy field. I don't know any of that. There's still some time left before my legs finish charging. Let's stargaze a little longer. ข้ออ้าง ขาช้าเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ดูทรงแล้วน่ะ ข้ออ้างแน่โมนี่ได้เหมือนกันนะเนี่ย Okay, little buddy. I'll wake him up now. Morning. Mentor, you're awake. Something isn't right. We seem to have a situation at the Outer Woods.
I detect signs of a void storm in the woods. Waveform. Analyzing now. So this is what's causing the panic. Children, you're coming. What is it that brings you here? With the Void Storm's fury upon us, it is no time to enter Bjartur Woods. This is a disaster not seen in centuries. We have always believed the Solace Tree's light protects the woods from such storms. The right of return cannot be done. Not in these times. I urge you both to head to safety, quickly. ก็พายุฝนตายอีกแล้ว Let's investigate this together. มันคงไม่เกิดเองหรอกมันมีคนมาวางไว้นั่นแหละมันถึงเกิดในที่ที่ไม่ควรเกิดได้ The signature waveform of this void storm matches the one that device generated before. This is no naturally occurring phenomenon. When did you have the chance to analyze this? When my prosthetic legs charge, I prefer to keep my mind occupied. Effect ใหม่ฮะ Be careful. โอเค นี่คือส่วนไหนนะ อ๋อ ส่วนนี้ Threat detected. Attack modeling complete. Shadow descends. Power modules ready. I found the device. It's close to the Solace Tree. Solace Tree? I have a bad feeling about this. There are so many contaminated exoswarm here. The void matter concentration is also very high. Maybe the device Astrid had was incomplete. This could be the real deal. One with the sounds. Weapons free. All targets in sight. Locked in. Just like before, when it's disabled, the void storm stops. However, if this really was the work of Foreseer Ingvar, what would make him do something like this? Do not worry. The path has already been laid. At last. Finally. Mentor? Mentor!
Are you all right? Did you see something again? It seemed worse than last time. ฉันเห็นภาพเหตุการณ์ในวิหารอัญเชิญสุริยะนั่น This void storm might not just have affected the woods here, but the workings of the Soul Asylum itself. I think that's why I've been seeing visions of this member of the Six. Greetings. The Shaper once made a prediction. If a visitor from beyond Lahai Roy protects Bjartar Woods from destruction, an invitation to Soul Asylum they will receive. Now, the one from the prediction appears. Soul Asylum awaits your arrival.บัดดี้ทำอะไรนะ They have their own missions to complete. The road to Soul Asylum is here. Please, follow this path. Mentor, please, wait a moment. There's something I want to say to you. โอเคอ๋อ What's the matter, Mornay? นึกว่าจะเปลี่ยนไปหมดเป็นคัสซีนแล้ว I really wish I could accompany you to Soul Asylum, but I think it's best if we part ways here. ทำไมล่ะ Yes. When you touched the solace tree earlier, and even during your first vision, you looked like you were in intense pain. But I lack the ability to connect with them like you do, and the Space Trek Collective's knowledge doesn't align with the ways of the Roya. In this matter, I fear I won't be of much help. Instead of joining you, I think there are other ways I can contribute, such as researching the unknowns we still face. กลับมาแล้วไปซื้อนมมากินไหม คือถามเขาว่าหรือว่าถามคือโมนี่คือถามเขาว่าหรือบอกเขาว่าซื้อขนมมากินก็ดีคงไม่มีขนมกินตรงเนี้ยแย่จังงั้นไปค้นจุดประสงค์ของนักบวชอิงวาแล้วกันนะ Yes. Ingvar should have been present at the rite of return, were it not for that void storm. It's reasonable to suspect he's the one who planted it. Additionally, the environment here is unusual. Investigating these anomalies should help our work here. ถามเขาเหรอไม่เป็นไรครับอิ่มแล้วศาสตราจารย์โมนี่รอบคอบจริงๆเลย No. You, my mentor, are still far ahead of me. Well then, I guess this is goodbye for now. ถ้ามีอันตรายก็เรียกได้เสมอนะ You too. Please, take care. I'll see you when we regroup. งั้นวิหารก็วิหารเถอะลองยันขึ้นไปค่ะไม้เท้าอย่างกับไมโครโฟนน่ะ You may approach. You may approach. The Heliotic Six are expecting you, as was predicted.
กับฟรุชขนมหางมังกรไปเอามาจากไหนแล้วนะไม่ให้หางของมดหรอกนะ The dim light here. It's like something I saw in those memories. From this angle, the faint ring in the center is probably the heliogyre they put to a halt. ต้องทำพัซเซิลด้วยเหรอ My tacit mark. It's resonating with the star-like object. Seems like I'm able to move it. ได้ถูกแล้วครับ Aligning the pattern on the star with the heliogyre makes it glow. It's feeding power into it. If I channel light from all directions, I should be able to restart the heliogyre. ไม่ให้แต่เอามาแล้วไปเอามาตอนไหนแอบเข้าห้องของมาตอนนอนอ่ะสวยงามครับแล้วก็มีคนออร่าฟาร์มมิ่งอยู่คนหนึ่งน่าเสียดายอยากให้มันผมว่าน่าทักทายแล้วไปละสวัสดีครับขอบคุณครับ20 บาทขอบคุณมากครับ nobody งั้นเหรอเป็นใครกันนะ thank you หลายๆครับ The heliogyre has awakened. It seems the arbiter foretold in the fractured records is you. เสียดายคงว่าน่าจะปรับกราฟิกให้ดีกว่านี้นิดนึงแต่เพื่อไลฟ์มันจะได้ลื่นๆไงครับคุณคือคนที่ส่งสัญญาณมาถึงฉันเหรอ Yes. With great reverence is your presence here met. Soul Asylum, as you see it, is not as it once was. 5 of the 6 have lost their minds, and the light of the heliogyre no longer flows. This is why I summoned you. ผู้ทอบัญชาชื่อโคตรเท่เลยแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยสิขอไปเป็นคัสซีนเลยนะ Void Storm in Bjartar Woods, yes? yes The Solus trees shield the woods from such storms. Yet, through malice and dark intent, corrupted were the roots, and so too the heliogyre. The others
succumbed to the corruption. Only I was able to sever my link to the Heliogyre before the corruption could claim me. อ๋อที่เขายืนอยู่นิ่งๆเพราะมันโดนคอร์รัปไปแล้ว I turned the 6 stars to halt the Heliogyre and prevent the corruption spread. That, at นางสี least, ไข่ใช่ไหมนางสีไข่ ensured that when my strength failed and I fell into slumber, untouched by others, the Heliogyre ตัว would ช้าไปไม่ remain. นะหางเขาบอก No one, save for one. ฉันเหรอ Correct. As one of the 6, I can glimpse the near future within the Heliogyre. But I am bound here, unable to act. All I could do was send a Soliskin entrusted with my message to you. That Soliskin vanished just outside the academy. Because of your actions, the source of the corruption has stopped. The stars are now aligned, and the Heliogyre turns once again. But the other 5 are no more. They can no longer fulfill their roles within the Heliotic 6. เขาแค่สลบไปหรือว่าตายไปแล้วนะ I have one final request. 5 ใน 6 คนสูญเสียการควบคุมไปแล้ว But before that, allow me to tell you what the Heliotic 6 truly are. บัตรสุริยันคืออันใด Centuries ago, a calamity awoke beneath the ice. The void devoured all, erasing every trace, every existence. In darkness, the Exostrider's blade Gundam sealed law. the threat deep below. It drew its fiery drive, a light that would never fade, lifting it high over the Hyrule sky. Under its glow, the frost did melt, life blossoming with Exoswarm aid. Yet the calamity stirred, its remnants ravaging the living. Thus, the 6 wisest among us Among became us. the Heliotic 6. The Exostrider's lens became our Heliogyre. From the drive's turn, the season's laws we discerned. We shed all idle thought to link our minds to the Heliogyre. Our shared cognition converged for mortals to touch the edge of the divine. Since then, the royal have walked the high road for centuries. Until The 6 shared their computational power, weaving a vast network to reach the Exostrider in a dimension beyond mortal understanding. The data we provided to the Space Trek Collective was interpreted through this network. But now, the only one who can continue the calculations is me. เลือกบัตรสุริยันอันใหม่ไม่ได้เหรอ เลือกบัตรสุริยันใหม่ไม่ได้เหรอ The ones chosen for the 6 are born with resonance with the Heliogyre. It cannot be forced. Now the remaining 5 cannot calculate, and there are not enough worthy successors.
Even if the heliogyre resumes its rotations, unable to interpret its readings, we will be. วงจักรสุริยะนี่มันเป็นหัวใจหรือเป็น For this สม reason, องของ Exo Strider นะ the aid I seek is this. With your authority, allow me to bear the calculations of the six alone, and act in their stead. The heliogyre was meant to be interpreted by six. If you bear all the calculations alone, what will become of you? I cannot say. All I know is this. If no one remains to interpret the heliogyre, the void storm's occurrences will be unknown. Life will once more fall into peril. The Space Trek Collective's decades of effort in preparing for the new solar ceremony will come to nothing. คงไม่รู้อะผู้ทอบัญชาเขาเป็นคนดีหรือเปล่าอะอาจจะไม่หรือเปล่านะผมมีความรู้สึกว่าเขาน่าในส่วนของการตั้งพวกคือเป็นฟาซิลัสหรือเปล่า ผู้ทอบัญชาเป็นฟาซิลัสหรือเปล่าครับเขาน่ามีส่วนของการแบบว่าวางพายุสุนตาไว้ทั่วใช่ไหมแล้วก็ให้มันแบบว่ารู้สึกว่ามีความแบบว่าต้องรีบร้อนมาทำเรื่องนี้ให้ได้แล้วอีก5 คนหายไปแล้วเลยเหลือแค่1 คนที่สามารถได้รับบัญชาเป็น resonator วงจักรสุริยะได้แล้วเขามาขอให้เราช่วยให้เขาเป็นผู้ที่ควบคุมอันนี้คนเดียวมันคือการยึดอำนาจอะให้อำนาจกับ1 คนที่ปกติต้องให้ตั้ง6 คนมันจะทำให้เขาแข็งแกร่งเกินไปหรือเปล่าหาครับเสียดายจังเวลาน้อยไปตอนแอบเข้าไปไม่ได้ทำอย่างอื่นนอกจากขโมยครับไปทำธุระแล้วบายทุกคนบ๊ายบายครับคุณมาสนี่มันโหดร้ายกับคุณเกินไปนะ Since the moment I was brought to Soul Asylum as a child, I have never once seen the world beyond. In the heliogyre's light, do I glimpse the universe, and in seeing life rejoice under my protection, do I take comfort. This has long since become second nature to me, a part of my พวก life. ผมบอลมันจะเป็นแบบเดียวกับอาร์เวเดียสหรือเปล่านะ What I bear is not glory, but burden, but duty. เชื่อใจใครไม่ได้จริงครับ Arbiter, please, grant me this authority. และยิ่งรู้ด้วยว่าเราเป็นอาร์บิเทอร์มีแต่เป้ามีแต่ให้ยินยอมครับเอาไปเถอะเดินต่อ I respect what you wish to persist. ฉันเคารพสิ่งที่คุณต้องปกป้องมาประกาศสิทธิ์ให้ความรู้ทั่วจักรวาลหลั่งไหลเข้ามาในสมองมันจะส่งผลอย่างไรโอคุลอยหรือหรอเป็นไงล่ะ This is นั่นคือ Soon, a great calamity will fall upon the High Roy. เป็นเสียงของ Exo Strider I will share all that I know of the heliogyre with you. When you call, answer, I will. อย่าพูดเป็นโยดาดิ พูดกับหลังอะ residual void matter corruption. I need to find a way to cleanse it. When you call answer I will That sound. Is it Buddy? 46 ขอบคุณครับที่ให้ตังค์แต่ว่าอาจจะ
มาขัดตอนแบบว่ากำลังแบบว่าจดจ่อในเรื่อง46ขอบคุณสำหรับ46 บาทนะคะคุณ46เฮ้ยขอบคุณมากครับ Save your strength for the calamity ahead, Arbiter. The children will help. เขาบอกว่าลาไฮรอยไม่มีเซนิเตอร์เซนินอลเซนิเตอร์ไม่มีเซนินอลแต่ว่าจริงๆ Exo Strider ก็อยู่ในระดับเดียวกับเซนินอลนั่นแหละแค่ไม้รูปแบบของกันดั้มเราวิญญาณหลุดออกมาเหรอหรือว่าโซลิสคินเป็นเศษเสี้ยวของวิญญาณของ Exo Strider ครับถ้ามันกลับเข้าไปตรงนั้นก็อาจจะเข้าไปรวม Exo Strider ได้ The rite of return. The ritual that will seal the calamity deep underground. Just now, the children have offered their strength. The Heliogyre can once again begin its rotation. Useless fool! I told you to destroy the Heliogyre completely. I'm sorry, but there's a reason for this. Some uninvited guests threw off the whole operation. Save it. I don't want to hear your excuses. เสียงแบบนี้ At คือ this point, our entire plan has fallen apart because you screwed up. เสียงไม่เหมือนฟลักซิดัส To think, I went out of my way to get a pass for you to the new Federation. No, I'm begging you, don't leave me here. I'll New do Federation anything. Just tell me what you need. At this point, our entire plan has fallen apart because you screwed up. And to think, I went out of my way to get a pass for you to the new Federation. New Federation เขามีมีมที่บอกว่า New Federation เหมือนกับเป็นก้อนแฮมของเรื่องเนี้ย มีความเป็นว่าเมืองชั่วร้าย Ugh. You're lucky the one at the top gave someone as pathetic as you one last chance. There's the other visitor in Beato. อย่าทำอะไรมาแน่อย่า Some crippled scientist. อย่าเชียว Find her. Make sure she doesn't make it back to the collective. แต่คนอย่างแกจะจัดการโมเน่ได้จริงๆเหรอเขาเป็นตัวละคร6 ดาวเลยเหรอไม่6 ดาว5 ดาวนี่หว่าให้ได้อินฟิวมากเกินไป Since Mentor is already headed to the Heliogyre, I'd best get started on what I can contribute. เล่นอินฟิวมากเกินไปค่ะ5 ดาวกลายเป็น6 ดาวซะแล้ว There are signs of void matter contamination in the plants and water. If I follow these traces, I should be able to find the source. Oil contamination Energy consumption increasing. มันไม่ออกมาเหมือนกับจะเป็นที่นู่นไม่เหมือนกับที่ในเมืองนู้นในเมืองนู้นมันมาในรูปแบบของคลื่นน้ำเนี่ยแต่ที่นี่มันเป็นมาในรูปแบบของพายุน้ำมันจะเกี่ยวกันหรือ Threat detected. Modeling complete. Command mode engaged. Locked in. Found it. This must be where the contamination is coming from. Heavy encryption, but it's sloppy. There we go.
Energy consumption increasing. Initiating criticality protocol. กดผิดอัน เล่น Enfield มากเกินไปจริงเหรอ สแกนใน Enfield มันเป็นตัว R ครับที่มันตัว T นี่หว่า It's a test chamber. They were simulating what would happen if the solistries were contaminated by the void storm. It feels wrong. ต่อความผิดปกติหลังประตู ประตูไหนล่ะ Energy consumption increasing. จะไปมือนะชื่ออะไรนะเขาเรียกชื่อว่าเมืองอะไรนะนี่คือรินาทิต้านี่คือเซติมอนใช่ถ้าไม่รู้เดี๋ยวว่าจะปวดหัวนิดนึง It must belong to the owner of this lab. It's encrypted. If I can open it, there's bound to be information about this device and its owner. The password can only be entered once. I could force it open like I did last time, but the risk is unknown. Efficiency first. Threat detected. All targets in sight. Locked in. Modeling complete. เล่นใหญ่เกินไปเรื่องของการจัดการศัตรูตัวเล็กเนี่ย This is a Space Trek Collective project proposal. Evaluation result. Proposal not approved. And these marks on the devices. Looks like I'm going to need her help again. Thank you. It's a pleasure working with you as well. So their plan wasn't just to disrupt the Heliogyre by unleashing the Void Storm in Bjartar Woods. They also planned to...หันก็ไปมอเน่ไม่ต้องหันมอเน่เท่เกินไปไม่ต้องหันก็ได้ Scientist, crippled. It's you. All I have to do is get rid of you. คิดว่าง่าย I'm not really good at dealing with this kind of conversation. Access to this lab, wearing Royan attire. You must be Ingvar, one of the successors to the Heliotic Six. Heliotic Six. สวัสดีมาทีครับสวัสดีครับ Six. Just because of my resonance ability, would I be forced to spend my entire life trapped in that Heliogyre? They call it Aroya's highest honor. But did they ask if we wanted that fate? Everyone acts like they respect me, but the only one who truly wants to help me is that good lord from outside the tribe. From outside the tribe? You've joined forces with the Fraxidus? Huh? What's that?
Who cares? I just know that person promised that if I placed the device near the Solace tree, my wish would come true. Then I'd finally escape from this frozen wasteland and go start a new life in the new Federation. หรือว่า Fraxidus จะตั้งฐานอยู่ใน You New have Federation no idea what you're doing, and no idea who you're aligning yourself with. ตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวร้ายระหว่าง Fraxidus กับ comes New from a Federation Space Trek collective, dated 10 years ago. It outlines an idea to use the drive's emergency response mechanism to artificially make it fall from the sky. And the method for triggering this mechanism is to pollute the Solace tree's root system with void matter, making the reactor drive determine that the Threnodian had breached the lock. So, you're saying that because I dropped that device there, the drive is going to... ทำตามแผนชั่วแต่ก็ไม่รู้ว่าพวกคนชั่วมันชั่วมากกว่านั้นนะ รู้สึกว่า New Federation เขาก็พยายามจะกำจัด Fraxidus เหมือนกันนี่นะอาจจะไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันแค่ New Fraxidus New Federation เป็นที่แบบว่า Once I handle something here, I'll regroup with you. ไซเบอร์พังอะ Move aside. Before the drive falls completely, I need to go back to launch Helios. แค่นี้ละบายบายครับ No. His orders were clear. You don't go anywhere. After that, no matter what happens to Lahai Roy, I'm going to the new Federation to start my new life. You're just a cripple. I won't let you stop me now. It's been a while since I've heard someone talk like that. Since I had these legs, anyway. ก็พิการเนี่ยก็พิการจัดการมาเลยมอเน่โหลดให้พร้อมยิงให้แรงจัดการให้มันเดี่ยง Wait a second! I should make my displeasure very clear. All right. Now it's about time I catch up with my mentor. หวังว่ามันจะตาย What the hell happened? Let's go, mentor. We need to get to Space Trek Collective quickly. The Fraxidus tricked Ingvar into working for them, but their real goal is to send the reactor drive crashing to the ground. I've already alerted the Academy to evacuate the area. How are things on your end? Any danger? All good. The Helio Gyre is back online. I now have direct contact with Sol Asylum and can relay the data you need for the new solar ceremony. It's time for the final step. We're running out of time. I'll use my resonance ability to create a more efficient path. Please, hold on tight. Huh?
พลัง resonance ของมอนนี่มันคืออะไรนะ สร้างของได้เหรอ The moment we launch Helios, we'll need the raw observational data from Sol Asylum. Are you ready? Yes. The Shaper has already shared all the Heliogyre's data with me. I can access it anytime. Everything's set. Let's complete our mission. Where is Anselm at a time like this? Who else can calibrate Hyvatia? Cody, Vance, examine the orbital status of Helios again. Also, the propulsion system needs to be double-checked. Professor, do you really plan to launch it without the raw data? I understand your concerns, but we are on the verge of a disaster. The Collective can't just sit by and watch it happen. This is my decision. As the supervisor of this project, I will bear the consequences. No need for that. We've established contact with the Roya tribe and obtained the drive's raw data. We can proceed with the new solar ceremony as originally planned. Professor Mornier. Did you just say you managed to obtain the data? Wonderful news. I'll prepare the connective instruments for you. There's no need for us to continue pretending anymore. Warren, or should I say traitor, aligned with the Fraxitus. ว่าแล้วจากวิธีการพูดเมื่อกี้ฮะโดนจะบอกเลยว่ามันดูเหมือนว่าไม่เต็มใจแปลก That is a serious accusation, Professor Mornier. I know. I meant it to be. You must be very familiar with this device, Warren. You handcrafted it to avoid leaving usage records. A clever idea. But since it is a personal creation, the marks left behind are like fingerprints. These are your marks. They've betrayed your deeds. Warren, you've desecrated the hard work of everyone involved. Anselm's experiment accident, your current position in the project. It seems the Fraxitus played a part in both, didn't they?ๆก็ลิลี่จัดการมันก่อนนี่มันจะไปกดปุ่มหรือสักอย่างลิลี่โอโมจะแพง A lot of assumptions and conjectures with no evidence. I could easily sue you for slander. You're right. All I have right now are assumptions and conjectures. But my ultimate goal isn't to have you face justice today. Once we've identified the suspects, we'll have plenty of time to gather the evidence. What I need in this moment is for you to step down as supervisor of this project. The one taking over will be me. One more thing. Your subordinate provided us with some key evidence already. You want me to testify against Professor Warren? That's practically perjury. Sure, I could work some verbal magic, but honestly,
I don't even know who I'm dealing with on the other side. It is a dirty tactic, but it's effective. I'm confident in my analysis of those devices, but we'll need the university's verification to use them as evidence. In the limited time we have, the quickest way to detain Warren is your testimony. Professor Mornier... You can keep this recording. If I'm wrong, it'll be your guarantee later. Or you can refuse. Nice working with you then. Thank you. It's a pleasure working with you as well. How did that traitor manage to... I have already notified the collective. ออกมาจากแผงควบคุมก่อนหัวจะหลุดซะ soon. ยังยิ้มได้อยู่นะเอาไม่ยิ้มแล้ว From here on out, Rover and I will be overseeing the launch procedure. All Space Trek Collective personnel, to your stations. Rover, please input the drive's raw observational data into Helios. ช่วงนี้ติดธุระเลยไม่ได้ดูไลฟ์บ่อยมากนะ Shaper? ที่พิมพ์ได้เพราะหัวหน้าให้พักโอเคครับ Of course. To you, have all the heliogyre's readings been transmitted? Then everything is ready. Let's commence with the new solar ceremony. ขอเกริ่นสำหรับคนที่ตามไม่ทันนะฮะที่พิธีเปลี่ยนสุริยะเนี่ยคือการที่เขาจะเอาไอเนี้ยขึ้นไปเป็นดวงอาทิตย์เทียมแทนคือในโลกไม่ใช่ในโลกเรียกว่าในภูมิภาคของลาไฮรอยเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นทุ่งน้ำแข็งอะเป็นทุ่งน้ำแข็งมาก่อนที่เอ็กโซสไตรเดอร์จะจัดการกับไอตัวเดโนเดียนของที่นี่ได้และไอเอ็กโซสไตรเดอร์ก็ใช้ไม่รู้เป็นหัวใจหรือเป็นสมองหรืออะไรตัวอย่างของเอ็กโซสไตรเดอร์เนี่ยทำเป็นดวงอาทิตย์เทียมขึ้นมาบนฟ้าทำให้ตรงนี้มันอยู่อย่างนี้ได้แต่ว่าเนื่องด้วยเทรโนเดียนมันเริ่มจะตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาเริ่มจะต้องการเอ็กโซสไตรเดอร์กลับมาฮะแต่ชิ้นส่วนมันยังอยู่บนท้องฟ้าไงแล้วมันยังกลายเป็นดวงอาทิตย์เทียมอยู่ฉะนั้นเราเลยต้องเอาดวงอาทิตย์เทียมอันใหม่ขึ้นไปก็คือเฮลิออสอันนี้ค่ะเพื่อจะได้เอาชิ้นส่วนของเอ็กโซสไตรเดอร์กลับมาแล้วเราจะได้ให้มันมาช่วยพิทักษ์ที่นี่ต่อนั่นแหละ to open the energy output channel. Helios launch sequence initiating. Void matter module calibration complete. Core energy system operation normal. Propulsion system primed and ready. Helios is และตอนนี้ ready for launch. ชิ้นส่วนเอ็กโซสไตรเดอร์ก็ตกมาแล้วครับตอนนี้โดยที่ถ่ายแล้วเลยต้องรีบยิงเฮลิออสกลับขึ้นไป Let our light shine in the sky. Helios approaching target altitude. Progress 16%. 47%. 92%. Warning, light output decay exceeds expected rates. Sensor failure detected. Data reading compromised. Unresponsive. Control program failure. ข้างในเนี่ย Cause found. The Hibation detector signals are jammed. น่าจับตัวมันไว้ก่อน Large-scale, highly concentrated void matter detected on the surface. หรือว่ามันเตรียมวางยาไว้เรียบร้อยแล้ว Calibration can't continue. At a time like this,
just the measurement location. No, if the impact is this widespread, any adjustment would be pointless. Modify the detection components. No, even if theoretically feasible, there's no time to construct them. What about high-powered void matter neutralizers? No, without the drive's light, all energy components will be inoperable. โอ้เนี่ยหายใจเข้าลึกๆนะ Oh, sorry, I'm just... บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาด้วยกันเหมือนจะแก้ได้บางส่วนแล้ว is caused by the detector's inability to measure the drive's operating parameters. That's due to the high concentration of void matter interfering with the readings. There are two potential solutions. We could increase the detector's tolerance to void matter, or we could eliminate the surrounding void matter. But neither of those options are feasible in the time we have. ถ้านำมันไปยังที่ไม่มีพายุสุนตาล่ะที่สาสารสุนตาThat's not realistic. The only places that aren't affected by void matter right now are Bearter Woods and Star Torch Academy under the protective barrier, or the Institute thousands of meters above. High altitude. อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้คงพูดผิดไปอย่างหนึ่งลาไฮลอยตรงนี้ไม่ใช่ทุ่งน้ำแข็งฮะทุ่งน้ำแข็งอยู่ข้างบนลาไฮลอยอยู่บนใต้ดินฮะเราเลยต้องมีดวงอาทิตย์เดียวดวงอาทิตย์เที่ยงลาไฮลอยอยู่ใต้ดินมันอะข้างบนคือทุ่งน้ำแข็งคงไม่พูดผิดตรงนี้ดูเหมือนยังมีที่สูงอยู่อีกแห่งนึงนะ Do we have spares for Hivacia's measurement modules? Yes. Researcher Ansem left behind several prototypes. I'll go fetch one from the warehouse. But what do you intend to do with them? ขึ้นไปบนทุ่งน้ำแข็ง The eyes of the gods have failed us. So have our machines. Now, we move forward with our own hands. แมนนัวแล้วก็จะถามอะไรเนี่ยต้องจะถามเลยว่าแมนนวลได้ไหมถ้าแบบมันผลักขึ้นไปไม่ได้เราควบคุมเองเลยเดี๋ยวนี่มัน Leave it to me. As ไม่ใช่ expected, the แต่หน้า reactor ตาเหมือนเซนทรีเลยอะ by aggressive exoswarm acting like the เหมือนเซนทรีของที่อวาราโดแบงก์อะ appears to actively absorb แค่มันตัว surrounding void matter คนละแบบกัน to maintain the drive's stability. Contact with its claws is highly hazardous. Be cautious. ดูหน่อยดิขอศึกษาหน่อยการโจมตีของมัน I'm detecting strong energy signals from the target. Please be careful. แต่หลบได้บ้างนะมันไม่ต้องห่วงตัวละครไม่ตายอยู่แล้วครับแค่อยากรู้ว่ามันเห็นว่านี่แพรรี่ได้ไอ้พวกที่ยิงมาแค่อยากลองเล่นดูเนี่ยแพรรี่ได้บ้างบางส่วนที่มันแพรรี่ได้มันไม่เป็นวงกลมครับมันจะเป็นตัวยิงออกมา
เนี่ยไอ้แพ้ได้ถ้าทำดีนะหรือเปล่านั่นแหละ Assuming master control. Access confirmed. Locked in. One with the sounds. You will obey. Initiating criticality protocol. Swift and resolute. Hover modules ready. Guidance ready. Modeling complete. Stars, hear my queries. Swift and resolute. Keep it together. Last chance. Endure and Assuming defy. master control. ไปเองหรือเปล่านะหรือว่าพลังของโมเน่มันคิวด้วยอ่ะ Processing complete. Swift and resolute. เก่งไหมฮะดูนี่น่าจะสุ่มโมเน่ฉะนั้นสุ่มไม่ทันนะคะ Watch its position, Mentor. Keep it together. Some minor fixes will suffice. Initiating max power output. Suppressing target. Suppression complete. Now's your chance. Modeling complete. Order executed. Authorizing maximum output. All unit fire. Locked in. Attack confirmed. Swift and resolute. Down curtain. ป่านนี้โดนที่โตะมาแล้วมั้งแหละตู้นานเลิ่น Approaching the target location. Preparing to receive data. Oh. Automatic concentration is increasing. Abnormal expression detected in the reactor drive. Evacuate immediately. Repeat, evacuate immediately. We have already ขาก็แบตหมดอีก come this far. ต้องเพิ่มแบตขาหน่อยนะโมเน่ So จะเท่าอะไรเดี๋ยว take that final step myself. Pity. I don't want to say goodbye yet. Data received. Analyzing. Professor Monnier, are you there? If you hear this, please respond. That light just now. Warnier must have entered the reactor drive. Rover, the Space Trade Collective is connected to your vehicle and will provide assistance. We can't reach Professor Mounier. You're our only hope now. Leave it to me. I'll find her.
should be enough for what I need. The light gets worse the closer we get. Rover, the disturbances within the drive are growing unstable. Professor Mornier is being consumed by it. Faster. I need to move faster. Gotta go fast. So, let's try out the Institute's new tech. เดินเล็งไปที่เป้าหมาย3 อัน Do that? โรเวอร์วันนี้ออร่าฟาร์มมาก Approaching the reactor drive, diverting max power to the hollow cannons. You've already done so much. เสียอย่างเดียวอยากให้เพื่อนทำอีเวนต์หรือว่าคลิกก่อนเนี่ยตอนนี้ต้องรอดูว่ามันเป็นปุ่มอะไรไงถ้ากดอย่าให้มันขึ้นชื่อปุ่มมาทันทีเลย Are you leaving Lahairoi? Yes. Sometimes, only by saying goodbye can there be progress ไม่ and ใช่พี่ให้ change. ตกนะฮะอันนี้คือเป็นสไตล์การเล่าเรื่องแบบว่าย้อนห After ลัง all, even if I leave, Lahairoi will still continue forward on its own feet. Isn't that right? แฟลชแบ็กมา Have I reached you this time, Mentor? Reporting. Data analysis complete. Helios is operational again. ที่สีเหลืองๆ ดีจัง How wonderful. ชอบสีแบบนี้มากกว่า Sun. So beautiful. ดีแล้วเพราะว่าทนโดนที่สีแดงๆมานานเกินไปแล้ว 3 วันต่อมา เมื่อกี้รู้สึกว่าไลฟ์มันจะกระตุกใช่ไหมไลฟ์มันตัดไปเลยอะแย่จังคนดูก็ไม่ค่อยได้ฟิลเนอะใช่ไหมช่างเถอะเกมมันแหลกนะช่วยไม่ได้แสงเงาไปไหนแล้วตอนนี้แสงเงามันดรอปลงไปเหรอคิดแล้วเขาปิดฟิสิกส์ตัวเองแล้วกันนะเพื่อให้มันนั่นแหละเขาว่าจะดูตัวแบบว่าแข็งขึ้นหลังจากนี้แต่มันก็เพื่อที่จะทำให้มันกราฟิกดีขึ้นนะครับลื่นไหลบ้านเขาดิไม่เห็นลื่นไหลเลยคุณภาพเงาก็สูงแล้วนะแต่หลอดไบแอสเนี่ยตัวที่อยากให้สูงคุณภาพเงาปานกลางก็ได้ค่ะแต่ให้หลอดไบแอสประมาณเท่านี้มันคือ texture ค่ะถ้าอยากให้ texture มันสูงก็จะต้องแบบนี้รู้สึกว่า texture มันแตกเกินไปแล้วล่ะทนไม่ไหวอะ
this out. Over here! First, the good news. They've crossed my name off the mental health watch list. I'm finally free! mental health watch list นักเรียนที่ต้องติดตามสุขภาพจิตมันก็ไม่ได้โอเวอร์เกินไปหรอกนะสำหรับคนที่เคยเป็นนักฆ่ามาก่อนแล้วต้องก็ควรจะอยู่ในลิสต์นั่นแหละต่อจากลิสต์แล้วยินดีด้วยดีใจด้วยไม่ใช่ mentally ill person แล้วค่ะเจ๋งเลยแน่ The bad news. Since I kinda did some falsifying during the investigation, they said I breached the rules. อีกแล้วเหรอ But since I did it to make sure the bad guy didn't get away with anything, and I actually helped out, the final verdict is I'll still have to stay on the mental health watch list for a while. โอเคเลยแน่โอเคทางสถาบันมีหลักฐานชัดเจนแล้วสินะ Well, once you have your suspect, the rest is easy. Plus, there's one teacher whose forte can wring out the truth from anyone. But I do have Professor Morinier to thank for sending an official email that explained everything. That's the only reason they believed me. I guess that means it'll be harder to skip her classes now. Dr. Herson said she was overclocked for too long. I'm worried. ไปกังวลว่าจะผ่านวิชาของมันได้ยังไงดีกว่านะ Yeah, you're right. Let's go check on her. I bet knowing we're thinking about her will help her bounce back faster. จะว่าไปโมเน่เขาสอนวิชาอะไรนะ May I ask if you are Rover? Yeah I'm here to inform you that Professor Morinier has just woken up. แล้วเขาก็เรียกหาเราเป็นคนแรกนาน่าก็เลยต้องมาหาหรือเปล่านะ Gotta go fast! Please wait! Don't come in yet! Sorry, my body. I still can't move like I normally do. I've gone through rehab before, and it's been a while since this happened. Don't worry, I can handle this much on my own. ถ้ามันมีตัวละครอะไรน่าสนใจหลังจากนี้เขาบอกว่าคงจะเก็บไว้สุ่มโมเน่ต่อละมั้งไม่รู้จะทนไหวเลยปกติเป็นคนที่แบบว่าตัวละครใหม่มาก็สุ่มทุกครั้งอะค่ะ Professor Morinier, how are you feeling now? เลยไม่แน่ใจว่าจะเก็บได้ไหม Dr. Herson said you were in bad shape. It's great to see you've recovered a little. To be honest, at that time, I didn't think I'd make it. But when I was drifting in and out of consciousness, I thought I saw a girl within a light blue ring. A light blue ring? แหวนสีฟ้าอ่อนวงแหวน Can you describe what you saw in more detail? ทำไมไม่บอกโหชมพูถ้าโหชมพูจะบอกง่ายกว่าเยอะเลยฮะแล้วมองเห็นแค่แขน I can't be sure, but I think she protected me. It sounds like the girl Mornier saw is the same one I encountered when I first got to Lahai Roy.
She's able to go up against the Thenodian herself and appear in the reactor drive. โดโดมาช่วย She's connected with the Exostrider and the Thenodian in ways we still don't fully understand. Figuring out who she is and what happened to her will be the next big task. โดโดไซรีน Rover? Rover! Hey! Stop spacing out! To celebrate Professor Mornier waking up and the crisis being averted, don't you think we should? Go for a ride! Nothing beats the wind on your face, especially when the three of us still don't have a group picture. A photo under the new Helios. Sounds like it'll make a good souvenir. Yes. Witnessing the rise of the new sun together. That's also the promise between the two of us. อ๋อ Mentor. ใช่ ลีเน่งงเลยนี่ขู่นักเรียนจริงวะเนี่ย Let's go. Scandalous ดวงที่สีนี้ดีกว่าเยอะเลยครับสบายตากว่าเยอะ So, not bad, huh? Back in the day, whenever I was stressed about the future, hanging out here always made me feel a little better. Look, now we can just enjoy the breeze without a care in the world. I used to think that when I saw this view, I'd cry because my wish would be fulfilled. But now, when I see Helios's light pouring over the land, with the ancient frostlands and people who've been here for only a few decades sharing the same warmth, I just think, what a beautiful sight. Well, let's scream that from the rooftops! To freedom! To civilization. To new beginnings.นะเพลงเปลี่ยน ตัดภาพมาฝั่งฟรักซิดัส ไม่ใช่ 3 days ago, when Helios was launched, we registered an unexpected spike in void matter concentrations near Hyvatia. It interfered with the launch. We're still unsure what triggered the surge, but after comparing the waveforms with the device Professor Mornier brought back, we suspect it was an artificially induced void storm. And we found you unconscious close by. ผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง Dr. Herson, I really can't remember anything. You can relax. Professor Lucilla has already given you the clear. You're not a suspect. อ๋อ ไม่ใช่ I'm just here for protective oversight. Acting as your personal bodyguard, you might say. Aren't you the campus doctor? And you're here to protect me?
A doctor's duty, isn't it? But there is one thing I need your testimony on. Before you fainted, who did you see? Good day, gentlemen. Hivatia's routine maintenance has been completed. I'll be on my way. Who's that? Oh, never mind. No time to think about that. น่าสงสัยใช่ไหม Dr. Herson, the Academy's review committee thinks that what I've said is unbelievable. But if you're willing to trust me... Before I passed out, I saw... myself. ว่าแล้ว ผมก็คุ้นๆอยู่แล้วล่ะ อันสเลม It seems my hastily chosen pawn has proven to be utterly ineffectual. It appears I'll have to add the final flourish to push the story to its climax. ผู้นำของฟาซิลัสฮะใครที่ไม่รู้ผู้นำของฟาซิลัสมีพลังในการเปลี่ยนร่างตัวเองได้ ในแพทช์ไม่เรียกว่าต้องในเนื้อเรื่องที่แล้ว ตอนสู้กันที่ลินาซิต้าเขานั่นแหละลินาซิต้าลากูน่ารวมๆกันฮะในไคลแม็กของเนื้อเรื่องบทที่แล้วเขาเป็นมาในรูปแบบของคารอทคือเป็นต้องเรียกไงดีผู้นำทางวิญญาณไปสู่โลกหลังความตายที่มันเป็นเหมือนยมทูตบนเรือค่ะตอนแรกนึกว่าเป็นแบบว่าเป็นยมทูตจริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือผู้นำฟาซิดัสที่กำลังใช้ร่างของความตายอยู่ครั้งนี้เขาแปลงเป็นอันสเลมฮะคนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็จำได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเพื่อความแน่ใจอีกทีนึง But no matter, no matter. I'll simply chalk this up as a poor judgment call. A band of fools who enacted a farce. Such a pity, though. With this piece expended, the chapter where the girl forms her bond with a Threnodian must be delayed. But that is a tale to be savoured later, right? Mentor, the wind may have... Mentor, the wind may have... ไปพวกมาเยือนจากแดนต่างถิ่นหรอไม่ใช่บทสลักชัยกันนึงนั่งชิวหยวนยังเล่นชิวหยวนไม่เสร็จเลยฮะลายลอยดวงดารานำเส้นนำทางสุดขอบฟ้าแจ้งเตือนเวลาเรียนระบบงานวิชาการขอแจ้งให้ทราบว่าวิชาวัฒนธรรมชาวโรยาปู่ลักเชิงประวัติศาสตร์ในตำนานตรียุคที่คุณเลือกกำลังจะเริ่มบรรยายแล้วโดยอธิบดีลูซิล่าจะเป็นผู้บรรยายในคาบเรียนนี้โปรดเข้าเรียนให้ตรงเวลาด้วยครับ My symptoms have stopped for now, but whatever drained my frequency is still somewhere in the high Roy. ไปเข้าเรียนกันดีกว่า The only thing I haven't surveyed yet is the Exostrider out in the Frostlands. The Roy's Tri-Myth likely mentions it. This lecture could be my chance to find a clue. เปลี่ยนเพลงColorอยู่ไหนแล้วกันห้องเรียนอยู่นู่นเหรอไม่ได้ขอขับรถเล่นก่อนแล้วกันดูที่ก็ยังสีเดิมอยู่ดีว่ะมันคงง่ายดีสำหรับผู้พัฒนาแล้วนะไม่ต้องเปลี่ยนแสงเงาด้วย Sky acts a lot of wine good wine watch out for surprise another one day in the night let me paint the view shall we do another thing today
โอเคพอแล้วเปิดเพลงฟังเล่นเฉยๆละลูทิล่าตัวที่คงไม่อยากจะได้ Now we reach the second epoch of the Royan Trine myth, Holy. the sacred reactor epoch. Holy moly. After Boulder, the sun's incarnation, had sealed the foreign divinity Huthdrungar, the Frostlands fell into an endless dream. Assistant Navora, would you continue? I'll เตรียมแอสไตรไว้สุ่มแล้วกันนะลูซิล่า Okay. This section, it describes how the Exostrider used its greatsword to seal the Threnodian behind the Strider Gate. The records say both the Exostrider and the Threnodian traveled through the Strider Gate to reach Lahai Roy. Their battle was fierce. The Threnodian pushed the Exostrider to the brink of defeat. But at that moment, for reasons unknown, the Exostrider's reactor drive flared with blinding light. แกนปฏิกรณ์แปลว่ามันคือคอของ Exostrider ค่ะ And it found the strength to raise its sword and seal the Threnodian away. Lahai Roy was saved. What a relief. Hi. Nice to meet you. I'm Imeth from Rebel College, same as you. Imeth. First time seeing you in class. Trying to collect credits from all 4 departments? That's ambitious. Welcome to the academic quagmire. Imeth, I've been looking for you. I never got the chance to thank you. Thank me? The day the Eye of the Thenodian appeared, you drove it back and saved me. Did I? Sorry, I don't remember that. จำไม่ได้หรอก She doesn't sound like she's lying. Then how? ความถี่ของเธอมีชีวิตของมันเองหรือเปล่า หรือว่ายังไง A synchronist. A freshman. What's so funny? Oh, don't mind me. I'm just not used to seeing you like this. I mean, look at you. Something's missing, though. Oh, I know. A uniform. The Academy still hasn't issued you one? They're painfully slow sometimes. Imeth? Imeth. I have to go. Gotta run, Professor! Rover, let's try to channel that enthusiasm into listening. Do come see me in my office after class, okay?
ถ้าตามที่ผมได้ยินสปอยมาแบบว่าเสียงลือเสียงเล่าว่ามาว่าไอเมดเขา Assistant Navora, if you ล่องหน would, อยู่แล้วเปล่านะ pick up from the Twilight Epoch's unending winter, please. ไม่มีใครมองเห็นนอกจากเรา แล้วก็เห็นว่าเราเป็นพ่อของไอเมดหรือเปล่าไม่รู้สปอยมายังไงจะดูว่ามันเป็นยังไงค่ะ Sigrika, could you come to the library with me? Okay. Hey, did you notice the new student? The one who kept talking to himself during class. ไม่ใช่จำไม่ได้ แต่ไม่ใช่มองไม่เห็นแต่หมายถึงจำไม่ได้หรือเปล่านะ Rover, something happened during class, didn't it? อารมณ์เหมือนกับเป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นจากด็อกเตอร์ฮูมีใครเคยเห็นไหมที่มันเป็นคอนเซปต์แบบนี้มันเป็นของอันนั้นด้วยใช่ไหมเขาเรียกอะไรไฮดราสักอย่างฟอสไฮดราใช่คอนเซปต์ฟอสคอนเซปต์เดียวกับฟอสไฮดราหรือเปล่านะที่แบบว่าเราจะอินเทอร์แอคกับมันได้แค่ตอนที่เห็นแต่พอคนอื่นหันไปก็จะไม่ได้ก็จะลืมเรื่องของเขาไปหมดเลยอะไรเงี้ยฉะนั้นก็ยังสามารถอินเทอร์แอคกับทุกคนได้ฮะแต่ทันใดที่เราออกจากห้องไปก็จะไม่มีใครจำเราได้อีกเลยก็เหมือนกับเราไม่มีตัวตนอยู่ So a girl named Imeth just got up and left the lecture hall. We don't have Imeth here. I never expected to hear that name again. Certainly not like this. Perhaps you've just had a run-in with a ghost. After all, you were the only one who saw her. President Lucilla, what do you know about her? Stay at Rebel College long enough, and you'll eventually hear her name mentioned. Though it's a story from over a decade ago now. Imeth was a synchronist. Brilliant, popular. Professors had high hopes for her. Then, during a piloting drill, she simply vanished. She climbed into a simulator with the others, but when the cockpit reopened, hers was empty. กลายเป็นพลังงานไว้แล้วเปล่านะ Intrigued? Want to go find her? เธอเคยช่วยฉันไว้น่ะ She saved you. Seems the mysteries around that girl are still multiplying. To see someone who vanished years ago, presumed dead, lingering around the academy. A figment of your imagination, or is there more to it? Definitely I'm very more. curious to find out. You must believe She me. disappeared from the Synchroling training grounds. The very cockpit she vanished from is still there. เริ่มหายจากตรงนั้นแล้วกันนะ The academy turned it inside out at the time and found nothing. But if you're interested, go take a look. I expect you'll dig up some new surprises for us. ตำแหน่งอธิการบดีเอาไว้ทำอะไรนะ ขอดูเล็กน้อยเดี๋ยวค่อยเสิร์ชได้เลย Soliskin. What could they be doing here? อธิการบดี
ธิการบดีคืออะไรไม่ค่อยเจอตำแหน่งนี้เท่าไหร่น่าจะเกี่ยวกับโรงเรียนตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดของมหาลัยรับผิดชอบการบริหารงานนโยบายและการดำเนินการทั้งหมดของสถาบันตั้งแต่พระมหากษัตริย์ตามคำแนะนำของมหานิยามตำแหน่งสูงสุดในมหาลัยโอเคคือเป็นครูใหญ่นี่เองการได้มาแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์อันนี้ของไทยนะต่างประเทศไม่รู้เป็นยังไงดำรงตำแหน่ง4 ปีชื่อเรียกในอดีตมีผู้บรรณาธิการผู้ประสานการผู้อำนวยการนั่นแหละผู้อำนวยการของ Star Torch อยากได้ครูใหญ่อะอยากได้ครูใหญ่อะ That's Soliskin. จะรอมาแล้วกัน It's headed straight for the Synchroling training grounds. ผมอยากได้ครูใหญ่ครับOver here. Light it. My frequency loss. It's getting worse. โดนสาวช่วยไว้ And nope. Still on the fritz. How are you feeling? I'm okay. After that mech flew off, I felt less of my frequency bleeding out. That mech's frequency felt like the presence from the rift back in Honami City. Imeth, that mech only left after it saw you. After you clashed with it. That's twice you've saved me. Each time I'm left with more questions than answers. They say you're the Exostrider Synchronist who's been missing for over 10 years. And your hand back there. ตัวได้คินมองเห็นฮะก่อนนะเป็นเรโซเนเตอร์ของ Exostrider เนี่ย Me? I'm not the Exostrider Synchronist now. Oh? I'm its resonator. นั่นแหละ I just died first. Call me a digital ghost. Synchronist คือเป็นเหมือนกับว่าเป็น 10 plus years back, the underground seal broke. The Threnodian on the other side of the Strider Gate was about to swallow Lahai Roy. I was still a student. My sync with the Exostrider hadn't hit 100% yet. But there was no other choice. The Exostrider was still sleeping. So I had to do something unorthodox. So you overclocked yourself to try to resonate with it. Yup. Impressive, right? I woke the big guy up. If only for a second. The seal held. The crisis averted. Everyone I cared about, they made it out okay. But it was too much for me. My body couldn't take it and got totally torn apart. So yeah, I died. But I'm still here, just floating around. I've been a little invisible. Well, a lot invisible.
to everyone until you. โอเคอธิบายคร่าวๆสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ตามเนื้อเรื่องไม่ทันนะฮะหรืออาจจะสกิปเนื้อเรื่องซิงโครนิสคือเป็นตำแหน่งที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นตำแหน่งรอการเชื่อมต่อกับ Exo Strider ค่ะ Exo Strider มันเหมือนเป็น Sentinel ของที่นี่ใช่ไหมแต่ว่ามันมีการ operate ที่ต่างกันนิดนึงเพราะว่ามันเป็นหุ่นยนต์ครับเป็นเมกมันค่อนข้างจะดิจิตอลเล็กน้อยฉะนั้นมันจะแบบว่าต้องเป็นคนที่ซิงโครนิสเนี่ยคือมันเป็นมาเพื่อจะเป็น Resonator คือเป็นเหมือนกับเป็นตำแหน่งก่อนจะขึ้นมาเป็น Resonator ค่ะถ้าใครขึ้น 100% ก่อนก็เป็น Resonator ของตัวนี้แต่ว่าตอนนี้เขายังหาซิงโครนิสอยู่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอเมดเป็น Resonator เรียบร้อยแล้วเพราะทุกคนคิดว่าไอเมดตายไปแล้วใช่ไหมคือโลกของวูว่าเนี่ยวัตถุเวฟเขาจะเป็นเกี่ยวกับความถี่ฮะความถี่ค่อนข้างเยอะอารมณ์เหมือนว่ามันมีทฤษฎีอันนึงของวิทยาศาสตร์ที่ว่าโลกเราเนี่ยประกอบด้วยเป็นเส้นสายของพลังงานครับการสั่นพ้องจะทำให้เกิดการแบบว่าขยับของแต่ละอะตอมแต่ละอิเล็กตรอนอะไรเงี้ยทำให้มันเกิดเป็นพวกเราขึ้นมาทั้งหมดฉะนั้นถ้าเราไปเล่นเกี่ยวกับความถี่ตรงเนี้ยจะทำให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ครับในเกมว่าเทงเวฟฉะนั้นคนที่แบบว่าโอเวอร์คล็อกเนี่ยมันทำให้ความถี่มันสั่นเกินไปแล้วมันอาจจะสลายไปเลยก็ได้ครับเพราะร่างกายมันสร้างจากความถี่ใช่ไหมความถี่หายไปเลยครับมันก็ทำให้ร่างกายหายไปแต่ถ้าความถี่มันเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นอย่างกลายเป็นดิจิทัลโกสอย่างเอเมดก็น่าจะยังอยู่ได้แบบนี้แหละแล้วคนที่สามารถมองเห็นความถี่ได้แบบว่าเป็นโรเวอร์ก็คงจะมองเห็นละมั้งนะทำไมถึงมีแค่ฉันที่มองเห็นเธอล่ะลองดูซิว่าเหตุผลของมันใช้ได้ไหม You can see me now because of this little guy. อะไรล่ะ The Exostrider's reactor core. My existence is kind of tethered to it now. Think of it as my heart. Even as a digital ghost, I never stopped trying to pull myself back together, to get back to reality. There's something I gotta do, and I gotta be the Exostrider's true resonator to see it through. But our resonance started with an overclock. The power I got was unstable from the get-go. I've spent years building it back up with this core. The Soliskin have been my little helpers too. Then, not long ago, you ended up with it. That became your backstage pass to seeing me. เราได้มาตอนไหนนะ Not long ago. You mean when the reactor drive fell? Bingo! Since then, the core has become energy stored inside you. This is the first time I managed to make it solid. Took me a bit to figure out the trick. เพราะทุกอย่างมันสร้างจากความถี่ฮะฉะนั้นมันสามารถติดใครไปก็ได้เป็นพลังงานอ่ะแล้วสามารถทำให้มันแบบ materialize ขึ้นมาได้ฮะ You and that junior of yours were always close. We even crossed paths a few times back when I was still, well, around. Of course I'd help. A junior of mine. So I really did know Mornier in the past. Oh, and by the way, when you charged in to save Professor Mornier, you looked pretty cool. จับเราได้เดี๋ยวเธอดูแต่จนจบเลยเหรอ All right, no more teasing. But I mean it. No matter what, you always choose to save. ทำไมเมื่อกี้จับเราได้นะ That's the coolest thing in the world. The most beautiful. Anyway, back to business. The reactor core is tied to Sigillum. That's the mech that attacked you. It's like those void worms you fought. Made mostly of Exostrider parts, but corrupted. Contaminated by Threnodian void matter. Sigillum stole a chunk of my power. That threw a wrench in my whole reassembling myself project. Now it's after the core too.
Since Sigillum holds this piece of the Exostrider's power, it can't be killed completely as long as the Exostrider and I exist. Now, it can only be me who stops it. And since just touching the thing makes your frequency drain, taking it down should plug your leak too. Plus, I get my power back. Win-win. ที่ต้องทำก็แค่ไปจัดการซิจิลัม But see what it's doing to me? Even with you holding the core, I keep flickering in and out. 1 second I can touch you, the next I'm fading right through. So annoying. That explains it. So will you help? You've got the core, and the reactor drive is wrecked. I can't do this alone. Also, I've noticed, when the core is in your hand, it runs faster. I can tell you're leaving a few things out, Imeth. Still, you helped me and a lot of people in the High Roy. That's enough for me to trust you. What do you need me to do? Existence is the imprint life leaves behind. Being remembered, talked about, and seen. All the places I went when I was alive bear those imprints. The core's running lets me find and record those frequencies. These little cuties have been my scouts. And they'll be our guides now, too. Pretty easy, huh? All you gotta do is carry the core and follow our lead. I'll do it. Alrighty. Thanks in advance, study buddy. The Soliskin went down the lift. Let's follow. Okay. Before we go, I need to contact Mornier. Oh. The reactor drive was Lahai Roy's son. If I'm using the core, the Academy will want to know. Go for it. No problem. One more. ชอบไปนะแต่ว่าถ้าแค่วิ่งก็ได้ใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องโจมตีค่ะแค่วิ่งก่อนนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถกระโดด3 ครั้งได้ก็จะลอยได้ชิวๆกลางอากาศฮะเดี๋ยวค่อยกลับมาต่อเรื่องนี้แล้วกันไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าก่อนอื่นก็ดูว่าแต่งมอไซค์หลายโหมดโฟกัสเพิ่มระยะโฟกัสอีก15 วินาทีมันไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอกนะไม่ต้องหรอกการแปลงพลังขับเคลื่อนเอาเกมโมดูลหลังจากใช้การพุ่งชนคริเรตของ Resonator จะเพิ่มโอ้เจ๋วเมื่ออยู่ภายใต้อิทธิพลของพายุสุนตาประสิทธิภาพการสะสมค่าความเพี้ยนเสียงของ Resonator จะเพิ่มขึ้น10ดีครับ20ด้วยไม่ใช่10แล้วก็ตังค์ไม่เท่าไหร่หรอไม่เยอะฮะอีกแค่4 โลอ่ะขออีก4 โลได้ไหม
อยากกด10 โล10 โลมีโอกาสได้5 ดาว2 ตัวถ้าเราโลไปเรื่อยๆมันค่อนข้างจะไม่การันตีเรื่องนั้นฉันยังไง10 โลก็คุ้มกว่าGot a long bucket list. Good thing I've got time to check every box. Okay. จะว่าไปมันอ๋ออันนี้ใช่ปะมันเป็นอันนี้ของทุกอันปะไม่ใช่เหรออันนี้จะหาเพิ่มยังไงเนี่ยขอ5 บอกละก็ยังไม่เต็มตอนนี้มีแค่แอโร่ที่เต็มอะค่ะเพราะแอโร่ใช้บ่อยหรอหรือว่าเพราะอะไรจะว่าไปท่าต่อไปจะเป็นท่าอะไรดีนะเขาจะให้เป็นระหว่างฟิวชั่นกับอิเล็กโทรเขาจะให้อะไรอะผมหวังว่าจะเป็นอิเล็กโทรนะมันจะเป็นสเปกโตรมีแล้วหรอ I will be there for everyone as we head toward our shared future, leaving the past behind. ดูแล้วจะไปทางไหนดีในที่นี้มีให้สู้ไหมมีอยู่บ้างฮะก็มีอยู่บ้างเมื่อยหลังโซเลสกินอยู่ใกล้ๆแถวนี้อยู่ตรงนี้เหรออ่ะได้2 ตัวค่ะข้ามเลยเลยมันแอนิเมชันเดิมอะข้างล่างนี้นะ Gotta go fast. Appear before me. Check this out. Mark. This is my Drive safe. Shake it up. Don't blink. You'll miss the best part. Conquest begins. Winners win. One strike is enough. Moment of victory. Appear before me. Rejuvenating snow. Go.
over here. One more. No look. Fight by my side. เยี่ยม Stay ยอด behind me. หลักๆก็อยากได้ตัวที่มันอัพเอ็กโคนั่นแหละไม่ได้อยากได้อย่างอื่นมากกว่าอยากได้แบบมันมีวิธีฟาวที่มันง่ายกว่านี้มั้ย In control. Appear before me. Drive safe. Check this out. Need a ride, sweetheart? I heard something. Conquest begins now. Drive safe. Name your color. In control. Appear before me. Go over here. Woo! Perfect arc. Marked. This is my moment. Our blood! Chrysanthemum! It ends now! Shake it up. Special delivery. Go boom! Drive safe. Gotta go fast. โอเคครับไอ้เหมือนจะอยู่ได้อีกประมาณ20 วันแล้วมั้งคิดว่าทันถ้าอยากจะได้จริงความเร็วโจมตีกันแล้วกันครับมีดาเมจแล้วก็ต้องเคลียร์เรทต่อมาได้รับความเสียหายจากการชนภายใน10 วินาทีคูลดาวน์ของอันนี้เลย
คิดว่าโคโมอยากจะบิวคาเดเทียไม่ใช่คาเดเทียบิวแล้วนี่หว่าโคโมอยากจะบิวคาเมเลียเพิ่มครับแล้วก็ต้องบิวใบจือด้วยเพราะว่าใบจือแทบทุกทีมเลยพอดีเห็นแลมปี้ลูเมนก็เลยคิดว่าต้องกลับไปฟาร์มแลมปี้ลูเมนเพิ่มครับแล้วก็อัพใบจือให้อยู่ในเลเวลสุดท้ายเลเวล90ที่นี่มันคืออะไรนะเวสแลนด์รอยเงาแห่งไวเวิร์มเราจะสู้กับไวเวิร์มอีกครั้งได้ตรงนี้สินะแต่เพื่ออะไรหรือเปล่านะเหมือนจะสู้ไม่ได้แล้วมั้งคิดว่าหรือว่าสู้ได้ไม่รู้อะแต่เราสู้ไวเวิร์มที่นี่ค่ะอ๋อแต่ไม่มีในไรนาไม่มีพลังงานทำได้แหละเก็บสะสมตั้งเยอะไม่เข้ามาล็อกอินตั้งนานโอ้หลงไม่ได้เจอกันนานเลยนะลัมปี้โรเมนเพื่อการอัพใบชื่อครับไม่รู้ต้องใช้เท่าไหร่คิดว่าสักประมาณนิดเดียวเองไม่น่าจะเยอะจะไม่ได้หรอกไปเร็วค่าเสร็จแล้วไม่ต้องรอนานหรอก Why hesitate if you know what you want 16 ครั้งได้ประมาณ5อันใช่ไหมมันก็5 1 5 2 4สัก3ครั้งอยู่ได้4ถ้าได้4ก็4 4 16ก็4ครั้ง3 4ครั้งอะไรก็ได้มีที่เหลืออยู่แล้วด้วย3 อัน Appear before me. I stand ready. วัดแรกๆของเกมเลยค่ะ One more. New look. Fight by my side. Winners win. It ends now. I'm just getting started. Appear before me. Verity shines. Drive safe. This is my drive safe. Name your color. Go over here. Special
4จริงๆด้วยแปลว่า4 ครั้งค่ะ Appear before me. Roars of conquest! Perceptimon! That's all you got? Huh? Mark! One more! I'm just getting started. Conquest begins now. I call the shots. Shake it up! In control. Leave it to me. Rejuvenating snow. Appear before me. This is my moment. Invincible talk before the eternal sun. One strike is enough. Signature. Fight by my side. Perceptimon! My valor never fails. Leave it to me. Administer. Appear before me. Verity shines. Conquest begins now. Shake it up. Check this out. Hey, where's the fire? กี่ครั้งแล้วนะอีกครั้งเดียวมั้ง Appear before me. Roars of conquest. A match. In control. That's all you got? Perfect! This is my moment. Special delivery! Go boom! I'm just getting started. Drive safe! Go over here. One more. Shake it up. Fight! Winners win! Yes! One strike is enough. Okay. Stay behind me. Honor cannot. อะไรก็ต้องเก็บดอกไม้ละมั้งนะ Why hesitate if you know what you want? ไม่สิอันนี้ครับดอกไม้มีครบแล้ว Why hesitate? Once again, you have demonstrated an unimaginable feat. But compared with how it worked, I am now more curious about you. Got a long bucket list. ดอกไม้แค่เดียวเท่า I've นั้น got time to check every box. ซื้อได้ไหมนะหรือซื้อหมดแล้วนะNana. Ah, Rover. Stable, rebel, curved. I've already assessed your general health condition. Here is the prescription. Proactively taking care of yourself. Got a long, a bright, big place to call my own. Friends to learn with. Allies to fight beside. Everything I've ever wanted is right here. So, even got a long bucket list. The power to split and match matter
Sometimes I get a little. I will be there for งั้นต่อ everyone. ไปก็คงจะไปเป็นพวก Would you like a Camellia fun สินะ game between the two of us? Fallacy of No Return ที่ไม่ค่อยไปฟาร์มไอ้ตัวนี้เพราะ มัน PTSD จากไอ้โฮโลแกรมอะน่ากลัวเหลือเกินที่เกียจไปสู้กับมันแต่คงไม่เป็นไรเท่าไหร่ตอนนี้อัพคาเมเลียแล้วก็อัพช่างหลีอะคิดว่าเอ๊ะเราผิดอันนี่นะ Let's prove our value to each other. Quickly and swiftly. Appear before me, rejuvenating snow. In control. Undying glory. My compliments. Found your weak spot. All blood. Perceptimon! Here! Here! My valor never fails! Conquest begins now! ต้องพักเลยล่ะอันนี้ได้ทีละ5ไม่รู้มันเอาอะไรไปเกณฑ์เป็นตัวละครต้องการใช้มากกว่าแล้วคิดว่า Appear before me. My compliments. The stage is set. Moment of victory! My compliments. Victory favors me. A new era awaits. Fight by my side! อ๋อนี่ได้4 Appear before me. Endless reverberation. Unmatched! All blood! Perceptimon! It ends now! In control. You will yield. Still recognize me. Roars of conquest! My compliments. Found your weak spot. You deserve impudent display. This is my moment. Appear before me. Brilliance lights the way. Still recognize me. Roars of conquest! In victory!
eternal sun! One strike is enough! My compliments. Surrender. The world is mine. Masterpiece complete. Fight by my side. Appear before me. Verity shines. My compliments. Running won't save me. Healers rule! Winners win! My valor never fails! In control. Still recognize me? My compliments. The stage is set. Improvise. Roars of conquest! For Septimon! Appear before me. Running won't save me. In control. Still recognize me? Rejuvenating snow. Commence healing. Found your weak spot. My compliments. Conquest begins now. Invincible stands tall before the eternal sun. One strike is enough. In one strike. My compliments. Appear before me. My compliments. Take this! In control. Still recognize me? Verity shines. The stage is set. In control. In control. Running won't save me. Victory favors me. Masterpiece complete. This is my but badly founded. An absurd impudence. Is that it? Appear before me. Still recognize me?คิดว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วขออย่าขังไว้ไอ้นี่โอ้ย100%แล้วฮะก็ลานั้นมันง่ายดีนะถุงน้ำแข็งโรยาการฟื้นฟูยังไม่เสร็จสิ้นดีฮะเหมือนจะได้ไปผิวทุ่งน้ำแข็งด้วยสินะ
หมายว่าแพทช์นี้จะได้ไปถุงน้ำแข็งผิวทุ่งน้ำแข็งครับ Where my blades leads. Would you like... Hey! Care to join me for another สวัส round? ดีครับโน้ต I'll show you a whole bunch of new tricks and powers. Promise. Would you like a fun game between the two of us? I'm fine. ทำเสียงอะไร Need some time to ride out the pain. คาเมเลีย Follow it whole. Make the chaotic frequencies my strength. คาเมเลียร้องอะไรน่ะยังไม่พอเหรอเด้อสองครั้งอีกสองครั้งนึกว่าพอแล้วฮะยังไม่พออีกงั้นเหรอ Stay behind me. อะไรกันครับเนี่ย Honor cannot appear before me. ทำให้เรียกออกสื่อไม่ได้เหรออย่างเงี้ย Undying glory. My compliments. Roars of conquest. Rulers rule. Winners win. It ends now. Rulers rule winners win one strike is enough Surrender. Leave it to me. Appear before rejuvenating snow. My compliments. Conquest begins now. อันสองอันเบิกมาสองอันนะครับ Appear before me. In control. Still recognize me? Victory favors me. In the name of the Montellis. Still recognize me? All blood! Chrysanthemum! One strike is enough. My compliments. Improvise. Well played. An absurd, impudent display. In control. Such stubbornness. This is my moment. Okay. Where my blades leads. Would you like a fun game between the two of us? ต้องการดอกไม้เพิ่ม20 อันไม่แย่นะยังไม่ครบใช่ไหม Where my blades leads. Would you like a ขาด2 อันฮะดอกโนวาเนี่ยมันแบบว่าอยู่แถวไหนนะจำได้ว่ามันอยู่ใกล้ๆเนี่ยดอกไม้
นั่นไงดอกไม่มันไม่บัวนี่หว่าดอกโนวามันอยู่แถวบ้าน Call it precision. Stay behind me. ก็น่าจะอยู่ตรงที่มีชอคิปเปอร์อยู่ตรงห้องนั้นใช่ไหมจำได้ว่าห้องนั้นมีแน่ๆแหละ Precision. ไม่กลัวไม่กลัว Call it precision. Call it position or something คุณเล่นมาเป็นเวลา3 ชั่วโมงแล้วปู่จะลืมพักผ่อนบ้างครับโอเคนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปพักขอฟาร์มคาเมเลียแป๊บนึงเอ๊ะมันอยู่ไหนนะ Call it precision. นี่อ่ะใช่ไหมไม่ใช่นาคีมอน Worth the chase. ครับเห็นแล้วไม่ต้อง2 ครั้งก็ได้นะเดี๋ยวไปนอนให้เลยขอนี่ก่อน To the lands afar. Stay behind me. Where my blade leads. ขี้เกียจหา Would you like a fun game between the two of us? Stay behind me. นี่ไงหนูว่า2 ดอกแค่นี้ละ Where my blade leads. Would you like a fun game between the two of us? With this power, I am whole again. Now we can truly play as equals. After all, it's not just what you play, but who you play with. โอเคนี่ดาเมจมากสุดแล้วนี่ว่าโอ้โหคาเมเลีย I alone will. Would you like ถึง a คีเลจะ fun แค่ game 25%ก็เถอะ between the two of แต่ us? ตอนมันติดคีก็คือติดคีอะแต่อยากได้300นะจริงแล้วเอาเถอะนะต่อไปก็ไปฟาร์มนี่ค่ะค่อยฟาร์มวันหลังเลยถึงจะมีโอกาสติดคีแค่แบบว่า1 ใน 4แต่ว่าถ้ามันติดคีคือมันติดคีอะค่ะ Can you keep up? A smooth journey. I alone will. Would you like a fun? ศูนย์กลางข้อมูลเลเวล 3ศูนย์กลางข้อมูลเพิ่มเลเวลได้ด้วย Quickly and swiftly. ได้เล่นคาเมเลียมานานแล้วเป็นปีแล้วจริง From ash and show. ตอนระเบิดพลังนี่แหละจะได้รู้ว่ามันเท่าไหร่มาดูกันดีกว่า Struggle harder. Entertain me. ไม่ติดคีย์ให้ค่ะ My compliments. You will yield. อยากได้คีย์เลทมากกว่านี้ Can you keep up? วันหลังเดี๋ยวได้รู้กันมาโยแอสเซอร์ใช่ไหมมีเรื่องลี้ลับที่ไม่สามารถพูดถึงได้ไม่สามารถอธิบายได้และมีอยู่ในเขตแดนต้องห้ามคุณเคยได้ยินไหมคุณเป็นใครเนี่ยห้องเรียนที่ผิดผนึกด้วยบรรยากาศแห่งความอาฆาตแค้นจะหนียังไงก็ไม่หนีไม่พ้นรถไฟผีที่ไม่มีใครสักคนแต่ก็เล่นไม่หยุด
แล้วพอถึงเที่ยงคืนของทุกคืนก็จะมีเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดกับเสียงแปลกประหลาดที่ชวนขนลุกขึ้นมาจากในสวนพวกสายวิทย์บอกว่าเป็นเพียงแค่ความถี่ต่ำจากคลื่นพายุแต่พวกสายหลอนกลับบอกว่ามันคือวิญญาณแค้นของรุ่นพี่คนนั้นที่จบชีวิตตัวเองและเพราะแบบความทุกข์ไว้หลังตายแล้วก็ร้องไม่หยุดบอกรับความเจ็บปวดที่ต้องมาเจอฮัลโหลอย่าเมินคำถามสิแบบไหนมันลึกโลกกว่ากันนะแบบไหนคือความจริง มาฟังเองสิจะได้รู้ไงเที่ยงคืนเจอที่สวนใครใจกล้าพอก็มานะใจไม่ถึงก็ไปนอนก่อนเลยอ๋อเข้าพยาลมดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนฉันอนุญาตฉันอุตส่าห์คิดประโยคเปิดเรื่องสุดปังนี่ขึ้นมาตั้งนานนะพูดไปตั้งเยอะคืออย่างน้อยก็ลองมาดูหน่อยเถอะนะฉันนี่ก็แม่งคุณลองดูอีกทีก็ได้ไหมล้างดึกที่สวนนี่แหละภารกิจลองค่อยทำภารกิจลองค่อยทำไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่านะเครื่องมือฝึกสอนกระเป๋าไอพวกนี้เก็บไว้ค่อนข้างเยอะอะเก็บไว้แต่เก็บไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมอะจนปัจจุบันก็ยังไม่ได้ใช้เลยของรากูน่ากับเซติมอนมีตั้ง18 กว่าแล้วเอาไป I alone เอาไปนั่นหน่อยก็ดีว่าแต่ต้องไปตรงไหนนะแถวๆนี้ไหมถ้าเป็นของลากูน่าจะอยู่ตรงไม่ใช่ปะอยู่ไหนวะมันส่งตรงไหนนะตรงนี้แหละจำได้ลางๆฮะไม่ได้ส่งบ่อยหรือใต้น้ำไม่ใช่ใต้น้ำหรืออยู่ในหุบเขาที่มีมังกรอยู่ข้างบนอะไม่แน่ใจอะมีไหมCan you keep up ที่นี่ใช้อันนี้ไม่ได้แต่ที่นี่บินได้นะคิดถึงการบินจังเลยเกือบลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วฮะการที่สามารถบินได้นะตรงนี้เหรอตรงไหนนะquickly and swiftly มันอยู่แห่งหนใด
แล้วของเซติมอนไม่รู้แล้วมันอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่เจอแล้วนี่ไงนี่ทีนซี่บีซี่ว้าว จะว่าไปยังไม่เคยเห็นของลาไฮรอยเลยของลาไฮรอยเป็นแบบไหนนะต้องหาเอาเองหรอมันจะคงไม่ใช่เป็นแอคโคแบบนี้แล้วอะยังไม่เคยได้ของลาไฮรอยมาเลยหรือเปล่านะคือตรงแล้วดูเป็นบันทึกเสียงสุดท้ายถ้าใช่นี่คือแบบว่าดูหลอนเหมือนกันนะจะเป็นบันทึกเสียงสุดท้ายก็ได้ใครจะไปรู้ต้องลองดูครับถ้าเป็นบันทึกเสียงสุดท้ายจริงอาจจะต้องเอาไปส่งที่ตรงกลางหรือเปล่านะอนุกรรมโปรแกรมนี่นะแล้วไปส่งไหนนะนี่ไงการเก็บคู่เสียงสุดท้ายลาไฮรอยนั่นแหละนี่ก็ใช่ฮะร้อนเหมือนกันนะของที่อื่นมันเป็นแค่แบบว่าเรโซแนนซ์อะของที่นี่คือเสียงสุดท้ายของคนที่ตายไปอะดาร์กจัดนักล่าเสียงสุดท้ายแล้วก็อันนี้น่าจะอยู่ข้างบนแล้วนะโซสไปทำอะไรงั้นอะอะไรนะ
Solid Skin ต้องรอมันวาร์ปไปตรงนี้ค่ะมันวาร์ปได้Lighter than a dove. I cleanse the contamination from the... ให้อารมณ์ต่างกันมากใบอนุญาตการเข้าถึงคนโอเคเจ๋งคนหาสมบัติได้แล้วฮะพอใจ3 ชั่วโมงกว่าก็ฟิสิกส์กลับมาแล้วก็จบเป็นขอตัวไปแล้วตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์คอมเมนต์ด้วยนะคะลิงก์ในจุดใต้ดีสคริปชั่นเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า Toodles